Après, voilà, 487, et ça monte tellement vite. No timminirɗe 1000 fuɗɗoɗe live o. Mais en attendant, mi waɗana en ɗo kun qissa on. E yii ko feƴƴi kon ka, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ولا يفلح الساحر حيث أتى. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إنا كفيناك المستهزئين والله يعصمك من الناس. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، hannde ɗoo ko asewe ɲande 9 lewru 11ɓuru ndun e nder nde hitaande 2024. Hannde kadi haray en fottitii ka ɗerol meɗen ɗoo yewtugol fii ko fewndii kon. Hannde ɗoo haray ɗen mari toɓɓe tati e kuntoy. Toɓɓere meɗen aranere nden en yiltitoto e kon ko feƴƴunoo ka palais ɲande fure Alla hinno Alhaji Seexuna on wonanoo ƴetteede ka tawi coordination des Fulɓe haali Pulaar seenino, no woniri non ko coordination ji ɗi wonnoo ko heɓunoo faatunde. Kono e ŋalaw meɗen en fow yi'uɗen woɓɓe goo wi'uɓe ko coordination Moyenne Guinée. Haray ko homɓe wonnoo ɓen, ko honɗun woni ko humpitiɗen e maɓɓe, ko tawata ɗoo haray en ɓanginanay jamaa on, ko honɗun kadi woni ko bakete yewtere ɗon e ndun ɓatakuru ndu coordination on waɗoy bimbi nden ɲande, ko tawata haray ko homɓe woni ko windanaa ɗun, ko honɗun kadi woni ko yewtaa e nder ndun ɓatakuru ton. Yewten fii ɗun ɗoo on, commenten seeɗa. Ko ɗun wonata toɓɓere aranere nden. Toɓɓere ɗimmere nden, en yewtay fii kon ko tawata haray hino fewndii fahin e nder Fuuta ton, senngo pita hakkunde Maasi e Gonngoore, e o piiro waɗungo ton, tawngo hingo continue han jooni ngo waɗude hakkunde tawɓe hankin ɗoo ko neene gootooɓe, baaba gootooɓe. Ko honɗun woni e waɗde ɗun yer ko faamuɗen kon, ko honɗun kadi marɗen ko yewteten jamaa on. Ko ɗun woni non, e waɗay ka diverji ɗoo yewtugol ngol fii kon ko wona e wi'eede ɗoo hannde jalunke, fii kon ko wona e wi'eede ɗoo mande jalo, kon ko wona e wi'eede ɗoo ɓee ɗoo ko ɓee ɗoo, ɓee ɗoo ko ɓee ɗoo. Kurun an, beɗun an on. Ko honɗun woni, ko homɓe woni ɓaawo ɗun ɗoo? Ko honɗun kadi woni haray tanaa muuɗun on? Ko honɗun woni haray ko huleten e kon ko tawata hino fokkiti ɗon, e ɓen ɓe tawata haray ɓerɗe muuɗun no huɓɓi? Ko honɗun marɗen ko yewteten ɓe si Alla jaɓi? En yewtay fii ɗun ɗoo. En yewtay kaɲun kadi e yiltitoto e ko ko tawata Serelak on hino waɗude fewndo ɗoo ka ɓe fokkintini e o parti UFDG. A tawata goɗɗun ɗun hari en wowlaniino ɓe goy, hari en yeetinoke ɓe ko fokkiti kon ton ƴiwonde nden. Hannde ɗoo non, ƴiwonde nden nde fuɗɗike fusude, nde fuɗɗike fusude. Anndinen non jamaa on, ko honɗun woni haray ko eɓɓaa. Hara jamaa on fof yi'ataa ko tawata haray ju'ay ɓe tun. Parce que en anndi ngol ɗerol, en yewtay, anndintinen kon ko feƴƴi, yewten kon ko fewndii, hottoɗen kadi kon ko tanƴiniɗen haray no arde. Wonde haray en hottaaki, no woodi haray ko humpitiɗen, yeetoɗen jamaa on, senndoɗen e maɓɓe, fii wota ɗun ɗoo aru juha ɓe, fii yo ɓe ƴettu pehe ɗoo yo waɗude. En yettii non Alla fota fota tawa ɗon ko kanko woni ko newnani en heyɗintingol ndee jonnde ɗoo. En torike mo yo waɗan en jonnde nden jonnde barkinaande. Yo hawrindin en e sawaaba e ko ko moni e yewtude ɗoo. E o newnana mi, mi heɓa kutu e ko ko mi ardi ɗoo e anniye muuɗun, humpitugol on fii en fof, yo hakkille meɗen ɗen waaw finude, fii en waaw findinde kaɲun kadi. Si tawii non ɗun ɗoo waɗi, en torike Alla kadi yo moƴƴo e mooɗon, onon tawɓe ɓen on accitii haajuuji mon fof, on arii heɗitagol lan ɗoo, fii kala woɓɓe e mooɗon haray niɓɓi moƴƴa ka ɓe woni ton. Ɗii ɗoo ɗiɗi, ko ɗi woni ko toriɗen mo Alla, kanko tawɗo mo waawi, enen en waawataa. Si ɗi waɗii non, haray tawi yeggitude, ko kanko Alla woni ko newnani mi, kanko woni ko moƴƴi e mooɗon, moƴƴi e am min kadi. Newnangol lan mi yewta nde yewtere, onon kadi nanon nde, heɓen en fof nafa e muuɗun, huutoren no moƴƴiri. Si tawi non mi aru faljude, fawɲaade, feggaade, maa faayude, maa faayineede, haray annde neɗɗo on o timma, haray wota on felan dey, annde annuye an on ko annuye moƴƴo. Si mi falji, haray annde mi faljina, maa ɗun ko neɗɗo on no tawi ɗon haray o timma, ko yo lellitu. Onon kadi wallitoɗon e yewtere nden kala kon ko tawata mi acci, ɓeyditon. Si tawii kaɲun kadi haray mi waawaali wowlude wurta kon ko tawata eno haana wurteede hannde ɗoo, mi artoya e yewtere goo, sifa nde nde mo woni e waɗde hannde ɗoo, wurtinagol kon ko mi yewtunoo nde ñande ko feƴƴunoo kon ka palais, mi waɗa précision ji fii yo jamaa on ɓurtu anndude ko ɗum woni, ɓurten serkitude moƴƴa. Si naa ɗii ɗoo fof annde seytaane ko kiikalaajo. O jannguno, ko rewoowo nun hari Alla, si o boni. Ɓay o boni, o ƴetti neɗɗo on hannde kadi gaño. O yiɗaa ko ko moni e waɗde ɗo. So ardinalaali on tigi ka ganndal makko, o ardinalaali on tigi ka yangagol makko, ɓay ko o bonɗo. En toriki Alla non, yo Alla dandu en bone makko. Yo Alla raɗo mo ka jonde meɗen ɗo, no raɗornoo mo non ka laamateeri makko. Yo Alla woɗɗin mo e meɗen ɗo, e kala kon ko jokkuɗen ɗo, no woɗɗindir hakkunde funnaange e hirnaange. Amin ya rabbal alamin. Hara no mi wiiri non, mi faala hannde yon heɗitoro lan moƴƴa hakkil, no woowiri non. Fii honɗum? Ko mi woni e yewtude ɗo kon hannde kadi ko yewtere nde tawata ko ñentagol e hoore boofoore. Fii honɗum? Miɗo anndi nde ñande mi waɗi yewtere, nde mi yewti mi wowlataa mo mi waddi e muɗum on. Pourquoi? Parce que mi feƴƴaniino hannde kadi argol inna mi justifiyoto. Ko ɗum woni, ko mi waawi ko ko mi woni e yewtude kon. Ko ɗum ɗon mi jogitii haa feƴƴanmi karaho kon ɗo. Si yaltii hannde kadi, mi anndaa ko honɗum jiɓɓe men ƴettata. Mo kala no mari no nanirta non, no kala no mari no faamirta non. Ka mi wonnoo yewtude balɗe feƴƴuɗe ɗo, miɗo anndinde ko honɗum woni ɗin argumentji ɗi CNRD, particulièrement Serelak on ko jogii fii argol sonja Alaji Sellu ka parti maɓɓe. Mi yewtorno fii o sex tape. Mi yewti fii kon ko ɓe gollitiroyta fii yo taw ɓe tuuninay Alaji Sellu. Woodi on neɗɗo addanɗo lan message mo tawata e mo bloka e ɗi plateforme ji ɗo. O innimmi wondema o yiɗaali kon ko tawata mi yewtii ɗon, wasi awa haray nandi kanko e wi'a makko e faamu makko on mi yewtiri wasi haray ko goonga. Wondema on vidéo yi'aaɗo ɗon, na montage, c'est vrai. No mi wiiri non, mi arata mi justifie o fus. Si mi yewti, min mi yewti ko mi anndi kon ko kañum. Mi faala non wota on wa'uwa oo ɗo. No gasa haray ɓay o wi'i mo bloka ɗo, o yaw o ƴetti ka kupoya nokku goo, o ndaari kun parti un ɗon tun, o ndaaraali yewtere an nden fow. Aa, o ndaari nde few, kono ɓay tun ko ɓernde o woni e ndaarirde toola. Ko ɗum waɗi haray so o bloka, han jooni ko nden ɓernde hikki yeeso o alaa nanude. Hannde non en yewtay fii nden ɓernde. Hino fillaa, ko mi faalaa yon heɗito ɗo moƴƴa, parce que ɓerɗe buy e meɗen no duppi. Yewten ɗo hannde fii ko honɗum woni faayere e faljere e hawjugol. Hino tindaa wondema yimɓe ɗiɗo ɓe laatino ɓe kawtiri. Ngaynaako on, ko ɗum woni marɗo jawle, na'i, dammi, be'i, baali, mo jogii ɗum ɗo. Himo kawtiri e goɗɗo tawɗo on ɗon kañum ko remoowo. Oo ɗoo kadi no mari remuruuji buy, kaaba, maaro, foññi, kala kon ko innetee ko remetee. Ɓee ɗoo ɗiɗo eɗen anndi si ɓe kawtirii, si nantondiraama moƴƴa hakkunde maɓɓe, ko kawtal ɓurngal e welde ngal. Oɗa no jogii ko ñaamata kon, oɗa no jogii ko ñaametee kon, kono kon ko ñaamata ɗon kañum kadi no ñaamoyee. Jon gaynaako ngon himo mari nagge sommehe. Gasa eɗon anndi kon ɗum woni nagge somme. Nge nagge sommehe o acci nge ka suudu makko, o haɓɓi nge. O yehi o yaadi e na'i luttuɗi ɗin, ooroyɗi. E nder ñallal ngal, nge nagge makko ɗo yehi haa nge weelaa. Kawtal makko hino remi ko tawata ko laaya funa, a ndaaray ɗo, ndaaraa haa to. Nge nagge sommehe, ko nge sommehe taw, ko ɗum woni nagge somme, ko ngen taw nge, nge weelaa, nge weelaa, kay nge faalaa tun, kange ko nge ñaama. Jooni non ko sommini yehi haa haɗaama ñaamegol, hiɗen anndi ngen heege ɗon haray no feƴƴiti. Ko tindol mi woni on e yewtude, mi faala yon jentito moƴƴa yewtere nden, ɓay no woodi ko mi faala yo yi'u e nde yewtere ɗo. Ko honɗum seytaane waɗi fewndo tawno hari o yaltitay e yimɓe ɓen e nder maadi mbaadi neɗɗo? Waawi o tawi nge nagge sommehe, o firti nge, mo anndi nge weela, o acciti nge, nge yalti. Fokkitugol magge ko kawtal ngal ɗon, nge yehi nge naati ka nder ngesa muɗum, nge nangi ñaamugol. Jooni non ngesa, en wowlino e oya live men feƴƴuɗo naane wondema ko sendi saabeere ngesa e hollaande ko remuru ndun e joge ɗen. Mi yiltito e muɗum. Si wonii nokkuure nde tawata ko kuɗi e kaaki tun, fus alaa e mun, ko yo wi'e buruure, wi'e waakaare, maa wi'e hollaande. Ko ɗun noddetee. Si goɗɗo arii fertike ɗun ɗoo, remii e muɗum, aawii e muɗum, ko tawata gibi ka o aawi ɗon, o acciti e hoore muɗum, wonay saabeere kulle ara ɲaama, maa yimɓe ara naata ɲaama, waɗa ko faalaa o. Fii non ɗun ɗoo yo iw ka woni hollaande, iwa ko woni buruure, iwa kadi yo wonu saabeere, wona naako, wona ngesa, ko maa neɗɗo aawuɗo on o ayna ɗun ɗoo bimbi e ɲalorma e kiikiiɗe, si o soɲii o hebilanoo kaɲun kadi fii ko aroyta kon. Oo ɗoo non remoowo ko ɗun woni golle makko. Ko sendi kadi kulle jeyaaɗe ɗen e kulle ɗen ko buruure, ko joge ɗen. Nge nagge ɗoo, hari nge haɓɓaa. Si nge haɓɓanooka, nge waɗete e nder dingiraa. Si nge alaa e dingiraa, jom magge yaltay ayna, fii wota bonooji ɲaamo, fii wota majju, fii wota wujje. En anndi donc ko jeyal ngal sendi kala ko wi'etee ko jeyetee. Jooni non arten e ko tawata ɗoo seytaane ari o firti nge nagge ɗoo somme he, nge yehi nge naati e ngesa goɗɗo jeyaaka. Nge nangi ɲaamugol. Jon ngesa mban hari no yalti no yehi. Jon nagge ngen hino yalti no yehi. Gooto e maɓɓe alaa takko jawdi mun ndin. Kono mo kala e ɓee ɗoo no mari ɓeynguure. Jon nagge ngen, ɓiɗɗo makko hari no ka suudu makko. Kono o ɓiɗɗo makko ɗoo, o annditaali firtugol nge nagge maa o ɲammina nge ka nge haɓɓaa ɗon. Ko somme. Jon ngesa mban, himo mari ɓeyngu makko, mo mari ɓiɗɗo makko ka nder ngesa ton. Ɓe yi'i tun nge nagge no ɲaamude ka ɓe remi kon, ka ɓe yangi e muuɗun ka lakkere maɓɓe woni. Neene on ari inni yo nangu nge nagge ɗoo, raɗoo nge yaltina nge ka nder ngesa, nagge ngen ko somme nge fuɗɗii hawde mo. Nge hawi mo non hawande tawoore ko apew o maaya. Huugol makko faabo ɓiɗɗo makko yalti ka suudu, yi'i nge nagge no juraade neene makko. O annditi baaba makko hino jogii finkaari ko raɗoraynoo kon gookiiji ɗin si ɗi arii ka ngesa. Ko paykun, hakkille ɗen fenɗaaki moƴƴa. O ƴetti ndii finkaari ɗoo dandugol neene makko wota maayu, o fewtini e nge nagge, o felli nge, o wari nge. Nge maayi, kanko kono neene makko daɗira. Kawtal ngal jon nagge ngen alaa ɗon, kono ɓiɗɗo jon nagge ngen no ɗon. Nanugol makko loowande nden, o yalti, o yi'i nagge baaba makko ngen no waali, ƴiiƴan hino silude, o anndi ngee ɗoo nagge waraama, o anndi ko ɓee ɗoo wari nagge ngen. O dogi kisan, o yehi o tawoyi baaben makko ka woni ka ɓaawo hoggo, ka ɓe woni ton hiɓe aynude na'i ɗin. O ari o yeetii baaben makko wondema kawtal ngal warii nagge makko ngen. Baaba makko e ɓiɗɗo on dogidi fur. Immi ari hewti, yi'ugol makko nagge ngen no waalii ka leydi, seytaane fooli mo, o moni, o ƴetti kanko kadi finkaari, o fewtini e neene on, o felli mo, o wari mo. Woɓɓe inni, o fenki mo fenkande nde tawata nden fenkande ɗoo woni sabu makko o waali, o maayi. Ko ngesa ɲaamaa, ko nagge waraa. Haa ɗoo hino wawnoo moƴƴintineede tun, mo kala ko bonnani aya kon, o yoɓita. Kono ɗoo jooni wonkii ittaama ki tawata kii ɗoo ki waawetaake yoɓiteede. Ko honɗun waɗi ɗun ɗoo? Naale oo neene ɗoo felli. Ko ɓiɗɗo makko on felli. Kono ɓay araama ko neene on yaano barmi, ko neene on kaɲun kadi nangondiri e nagge ngen, baaba on hendi neene oo ɗaa, ɓeyngu oo ɗaa wari mo. Paykun kun yi'i neene makko yanii tun laatike fure, kan kadi waɗi fur, o dogi o yehi ka buruure, ɗaɓɓitoygol baaba makko ka woni ka ngesa ton, yeetoo baaba makko wondema neene makko kaɲun kadi waraama. Ko hombo non wari neene makko? Ko kawtal maɓɓe wari neene makko. Yeetegol makko ɗun ɗon, kanko kadi waɗi fur, kanko e ɓiɗɗo makko on, no oɗa waɗirnoo non fur kaɲun e ɓiɗɗo mun on. O ari hewtugol makko, o ari o tawi nagge hino waali, ɓeyngu makko hino waali fure, o ƴetti kanko kadi finkaari makko ndin, o yehi. Ko hombo o atii fottude e muuɗun? Ko ɓiɗɗo oya on, o hendi kan kadi ɓiɗɗo on on, o wari mo. Jooni woni wonkiiji ɗiɗi ittaaɗi. Han jooni waɗuɗo on ko waɗi kon tigi koy taw nangaaka wara. Toonin nagge ngen, tawnge ngen ko kange ari ɲaami wara. Debbo waraaɗo on naa on felli nagge ngen. Ko paykun makko kun woni ko felli nagge ngen, kono kanko woni ko wara. Arɗo yottagol ngol, naa kaɲun kadi warɗo on hawri e muuɗun. Ko ɓiɗɗo warɗo on kan kadi o hawri e muuɗun, o wari mo. Warugol makko ɗun ɗoo, waranaaɗo on kaɲun kadi, jon nagge ngen, jooni nagge makko nge waraama, ɓiɗɗo makko o waraama, kanko ko oɗa tun o wari taw ɓeyngu muuɗun. Kono ko nagge makko ngen yehi ɲaami ngesa oya on. Nanugol makko loowande nden hino no otta. O anndi goɗɗun waɗi yaltugol makko, o hayni kawtal makko, o hayni ɓiɗɗo makko on hino waali. Kamɓe ɗiɗo ɗoo jooni mo kala waranii oya. Annditen ɗun ɗoo non ko fuɗɗori, ko nagge woni ka firtaa. Oya no jogii finkaari, mo jogii finkaari. Ɓe tawi ɗuuɗay ɗon tun jooni, ko honɗun o waɗi? O noddu ɓeynguure makko nden fop. O inni yo ɓe immo ɓe yaha ɓe sunnoya ngesa oya mban. Naa dey yo ɓe waru oya jooni. Yo ɓe yahu ɓe sunna ngesa ɓoya mban, parce que ko mbaa ngesa ɗoo waɗi haa ɓiɗɗo makko on jooni waraama. Naa dey hay oya tun jooni kanko o monani. O ƴetti ɓeynguure makko nden fof, ɓe immi ɓe yahi ngesa oya mban. Ɓe sunni ngesa mban no mba woniri non. Ka ngesa mba wonaa sunneede ɗon, tawɓe ɓen fof ino wuuri e ban ngesa ɗon, anndi ɗun ɗon tun, kamɓe kadi ɓe fof ɓe immi ɓe yaani dingira oya on. Ɓe hendi, ɓe taƴiti na'i makko ɗin, ɓe wari jawle ko o joginoo kon ɗon fof. Hannde kadi woni gere hakkunde remooɓe e aynooɓe. Neeɓaali wonto e gere hakkunde koɗooli e koɗooli. Wonɓe ɓen non auteurs principaux ɓen, han jooni ɓe maayaali goy. Jooma nagge waraaka, jooma ngesa waraaka taw. Ɓee ɗoo ino wuuri. Ko ko waɗi ɗoo kon fof taw, le véritable auteur o hawraaka e muuɗum. Laamu ngun immi ari, nangi ɓee ɗoo ɗiɗo, inni ko ɓe yahu hannde kadi non ɓe lanndoyee. Ko honno o bononda ɗoo fof waɗiri jooni non? Ko koɗooli e koɗooli, cuuɗi fof sunnaama, gese fof sunnaama, jawle fof bonnaama. Ɓee ɗoo ɗiɗo ɓe joƴƴinaa inna e ɓe yewte. Bononda waɗɗo on fof ɗon hiɗen anndi ɓee ɗoo ka ɓe lanndaa woo, ko mo kala e maɓɓe sifoyo. Jooni onon wonɓe e ndaarde lan ɓen ɗoo mi lanndo on. Ko honɗun addi o bononda ɗoo fof? Ko hombo innetee ɗoo woni le responsable principal? Ko ɗun woni fokkintinto ɗun ɗoo on? Ko hombo o bononda waɗɗo ɗoo fof? Ko hombo woni bone ɗun ɗoo on? Miɗo habbi on ɗun ɗoo ka commentaire ji annatanɗa. Mi continue non ɗoo yo yewde ɗun ɗoo. Yiltitoɗen non jooni e jurol ngol. Fuɗɗoroɗen ka sakkitiɗen ɗon. Ka tawi ɗoo jooni yehi haa woni gere hakkunde koɗo e hoɗo. Lanndoɗen ngoo hoɗo, yawɓe ɓen bonnoyi, e yawɓe ɓen bonnoyi ɗuma on. AR Sow inni ko seytaane. Mi artay jooni e maaɗa. Jallo Serif inni seytaane. Assalamu alaikum Koto, je vous suis depuis Libreville, Gabon. C'est le petit. Alpha Diallo inni c'est le petit. Ah, quel petit? Il y a deux petits. AOB Boje Ba inni Iblisa. Alpha Bugatti Ba inni Iblisa. Jooni ɗoo en aru on fop oo ɗoo, c'est le propriétaire de la vache. Ko jooma nagge ngen woni ko bonni. Debbo hendiiɗo on non kañun kadi arani ngee nagge ɗoo, hanno accita nge gayna ñaamude. Fof e mun jooni yiltitoɗen jurol ngol. Lanndoroɗen ɓee ɗoo gooto kala yo sisi. Laamu ngun lanndii jooma nagge ngen. Ko nagge maa nge yehi naatoy ka nder ngesa oo ɗaa, ɓe lanndii tawde jooma ngesa mban. Ko honno tawiri ɓeyngu maa warii nagge oo ɗoo ngen? Non, non, ko ɗaa ɓe, o yii taw déjà confusion on. Ko hombo adetee lanndeede ɓee ɗoo ɗiɗo? O yii jurol ngol bontii. Parce que jo warɗo nagge ngen on, ko paykun kun, kun paykun waraama. Immiiɗo yehi yeetoyi baaba mun on, tawɗo on hino anndi nagge ngen no yehi naatiri ton haa yi'i o debbo ɗoo warii nge nagge, oo ɗoo kañun kadi waraama. Yi'uɓe ɓen tigi tigi ko fuɗɗii kon ɓee ɗoo fow ɓe waraama. Bononda waɗɗo on ɗoo fow ko mo kala ko ko nani kon wowlaama ko ɓee ɗoo fow ari interveni. Donc en anndii ɗun ɗoo fow jurol alaa. Ɗun ɗoo fow waawaaki anndaade tigi tigi ko honto woni ka bononde nden fuɗɗori. Kono en fow en remarkii ɗoo wondema ko Ibliisa waylii neɗɗo ari firti nagge. Jooni lanndoɗen mo kanko Ibliisa. Ko honno tawiri a wonii sabu oo bononda ɗoo fow? Ɗon anndi ko non Ibliisa jaabii? Ko wondema kanko o bonnaali goy. O ari o tawi nagge hino weelaa, ko o waɗi ɗon ko warinka ka moƴƴi, ko o waɗi woo ko firtugol nge nagge yo nge yaw nge ñaamoya. Hakkunde mon e Alla. Hara en ittii jooni wondema ko Ibliisa waɗi ɗun ɗoo. Ndaaren tun ko neɗɗo wonnoo feƴƴude, innen jooni en yeggitii ko Ibliisa ari naati e nder ɓandu oo ɗoo. Wi'en jooni, oo neɗɗo arɗo firti ngee ɗoo ko goɗɗo wonnooɗo e feƴƴude, yi'uɗo ngee nagge ɗoo hinge weelaa maa nge ɗonɗaa moggo nge maayii, kanko non o jogaaki ko o ñammindira nge, o inni yo nge firtu nge, nge yaa nge ɗaɓɓoya ka nge ñaama. Oo ɗoo ko waɗi kon ko ko boni? Hakkunde mon e Alla, Hara en itti jooni wi'ugol ngol ko Ibliisa wayli o neɗɗinke ɗo waɗi ɗum ɗo. Hara en yeggitii jooni ko Ibliisa. Wi'en jooni ko neɗɗo ari waɗi ɗum ɗo. Oo ɗoo neɗɗo o noddee, o addee. O innee ko an woni sabu, parce que ko an firti ngee nagge ɗoo. O jaaboo ɓee ɗoo wondema mi arii mi tawii nagge hino haɓɓaa, hinge weelaa, hinge ɗonɗaa, e ley naange maarasi, ko mi waɗi woo ko firtugol ngee ɗoo yo nge yaw nge ɗaɓɓoya ñaametee magge. Ko honɗum mi bonni ɗoo? Mi ñaamaali hoɗo goɗɗo, mi fellaali ɓiɗɗo goɗɗo, mi sunnaali suudu goɗɗo, mi soppaali hay huunde. Kono seytaane o fon himo anndi ko waɗi ɗon kon moƴƴaa, parce que kanko himo anndunoo ɓerɗe yimɓe ɓen. Ko faalanoo kon ko yo o bononda ɗoo fow waɗu. Kono fokkitande makko nden naa fokkitande bonde ko yo fokkitiri. Laawol ngol o rewi e muuɗum ngol naa laawol ngol tawata goɗɗo felay. Parce que o araa o ƴetti nge nagge, o firti nge, o naadoy nge ka nder ngesa. Kono himo anndi nge weelaange ɗoo, nge accitete tun ka ngesa nge naatoyta. Himo anndi non ngaa ngesa ɗoo, debbo hino nder ɗoo tawɗo ko o woni e yangaade ka ngesa ɗoo ñande o. O yi'ataa nge ka ngesa makko ɗoo hino bonude, o jooɗoroo ni. Himo anndi finkaari loowiindi no ka nder suudu. Himo anndi paykun no ɗon tawkun ko ɗayɗukun. Himo anndi so o arii o fewjanii kun paykun, ƴettu finkaari, fellaa fii no dandiraa neene maa, oo ɗoo kañun kadi ko ko moƴƴi o ari o sowndii mo. Yeetagol mo ƴettu finkaari, ngee nagge nge juroto ɗoo jooni neene maa haa neene maa maaya. Ko neene maa woni ko danki maa, ko neene maa woni ko ne'u maa. Si ɓee ɗoo maayii alaa neene goo, kanko kadi ko ko moƴƴi o sowndii mo. Waru ngee nagge, soovaa neene maaɗa. Himo anndi kono ngee nagge haa honto kun paykun, kun dogay ɗoo jooni furku yeetoyoo baaba makko. Baaba makko non no yiɗi na'i muuɗum, no yiɗi jawle muuɗum ɗen. Himo anndi non kañun kadi no yertorotoo oya non wondema, "Ah, nagge maaɗa nge waraara," ko o yeetotoo mo ɗon kañun kadi aru o warɗo ngee nagge ɗoo on, an kadi naa ya accu mo. Kon ɗum woni e yeetaade oo ɗoo, a yottoto woni. Ko konɗaa yaade ɗoo fii mun, a yottanto woni ngee nagge maaɗa. Si a hewtii an kadi banto mo ngon banto ngo tawata o wattataa sifa muuɗum. Kono himo anndi o debbo wonaa ɗo banteede ɗoo. Himo mari problème ka hoore makko, a bantoto mo tun ɗum ɗoo accataa mo. No Annabi Muusaa wiirnoo yo giƴƴu goƴƴo tun gaka himo anndi on ko haanuɗo maayugol, ko mo tawata balɗe mun lanɗi, o ari o yeƴi o tun o maayi. Seytaane kañun no anndi ɗum. Donc mo anndi oɗa si ardi e ɓernde muuɗum nden ñafitii debbo on tun, debbo o yi'ana e laatoo fure, kon ko yehi kadi o yi'i mo waɗu ɗum, ko inni banto mo. Himo anndi kañun kadi so bandike o yani maayi kun paykun ɗoo hino yiɗi neene mun kañun kadi dogay ki san yaa yeetoo baaba. Donc himo anndi ko élément déclencheur on tun o lanndii. Kono est-ce que on wattani yila ɗoo e goɗɗum? Ko ko waɗi ɗoo kon fop, ko tawata ko fokkitiri, ko ko moƴƴi, ko ko yawitanoo, ko ko woni samakala, ka tawaynoo si hakkil ardinano, atinooɗo waɗde ko waɗata kon. Si o arno tun o tawi ngee nagge no ñaamude no mi wi'iri non, o dogi kisan o yehi o yeetoyi ɓeya, nagge mon ngen naatii, bonnii jawle amen ɗen. On yoɓay ɗun ɗoo, ɓe habbotono haa kiikiiɗe, ɓay o yawnooɗo ɗoo o artoyay kiikiiɗe. So artii kiikiiɗe no gasa ngen nagge hannde kadi ɓe jeeyay nge, parce que ko o ñaami ɗoo kon coggu mun si o alaa, ko ngen nagge yoɓitirtee. Nagge daɗi, ngesa marsi, wonkii daɗi. Kono en yii haa honto ko tawi kon ɗoo, ɓee tawɓe ɓe ardinaali hakkil. Ɓay memminaama hinaa atiiɗo bonnude on, naa on hawra e muuɗum. Ko mo bonna ko on ataa hawreede e muuɗum. Mo tawa déjà ko kanko memanoo bonnaaɗo on, parce que nge nagge, ka nge ari nge juri o, nge haanaano mo juraade, kono ko nagge, naa neɗɗo. Ɓay oɗa ari wallugol neene mun no daɗira, ko o felli ko nagge ngen. Kono nge nagge kadi ko hombo firti nge to, ko Ibliisa ari ferti nge. Donc nagge ngen kadi nge felnaaki. Nge hawraama e mun, kono naa kange woni bonnunge ngen. Neene paykun ngun kadi hawraama e mun, kono naa kanko woni piwɗo nagge ngen, naa kanko woni warɗo nge. Kanko arno tun hari sakkagol nge. Kun paykun ɗaa kadi, bonnere makkun on ko ko kun dogi kon, kun yehi kun yeetoyi baaba makkun, kun ndaaraali no kun accira haa ɗun ɗoo wona kiikiiɗe moko ba ara ndaaree no yewtiree. Donc e yii no escalade on waɗiri non, e yii no ƴawriri non. Ɗun ɗoo ko mi woni on e yewtaade ɗoo, ko hakkil mi woni on e yewtude. Ko hollugol ɓee fokkintinɓe ko fokkiti fewndo ɗoo nii, o manipulation. Kamɓe ɓe sikkay ko ko moƴƴi ɓe woni e muuɗum. Kamɓe ɓe sikkay ni ko ɓe woni e lannditaade ɗon kon ko haqqe e maɓɓe, ko laawol kadi moƴƴol ɓe woni e rewde e mum. Fii on ɗum, ko ɗo non wonɗen fuɗɗaade non jooni live on. Ko min humpitii kon ɓe wi'eteeɓe ɗo Moodi Dadde maa Ceerno Dadde, e kañum ɓe wonɓe ɗon fow innuɓe ko coordination Fuuta Jalon, coordination des Moyennes Guinée, hari ɓe waɗiino démarche ji. Inɗe buy innaama ko Union Mandeng, Union Mandeng Jalon, alaa haala ka wowlaaka Jalunke, Association des Jalunke, alaa innde ka jonnaaka tan Monsieur Alpha Condé haa gaanin ɗo. Kono Monsieur Alpha Condé ar tawi taw crise. Crise mo tawata hiɗen fuu hiɗen anndi ko feƴƴunoo kon Maamu, senngo Poore Daaka, ado élection ji ɗin 2010. Hiɗen anndi déjà hawreeji wonnooɗi nder Fuuta. Ka tawata goɗɗi e majji fewndo ni no feƴƴirde senngo Pitaari ndi, no feƴƴirde senngo Leeluma, no feƴƴirde senngo Kankalabe, no feƴƴirde ka woni e feƴƴirde ton fuu. Hiɗen anndi ɗin. Hewtaa haa juutinen haala fii majji. Kanko ɓay o arii ɗoo, o profite on occasion, frustration, ka tawata woɓɓe goo ɓe yahay ɓe rema e nokkuure, ka tawata innete bon ko remuɗon kon ɗoo, men luɓii on nokkel kaari, men waɗii huunde. En alaa juutinde yewtere nden ɗoo, kono toujours est-il que o ar o profiti situation woodunooɗo Fuuta. On est d'accord. Ɓay o profiti, o waɗi o situation, de 2010 à 2020, ɓe hino jonnireede doole doy, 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 doy. O ari, o waɗi o programme makko wi'eteeɗo wo ko réforme agraire. Sennditugol hannde kadi jawle ɗen, jonna ɓee ɗoo, jattana ɓee ɗoo. Ko annduɗen ɗum waɗi tellen Afrique centrale, ɗum waɗi Afrique australe. Kenya waɗi ɗum, Mozambique, ɗuma kan honno, e ɗuma honno, e ɗuma honno, Uganda waɗi ɗum. E kala ɗin peeji ɗi tawata en yiltitoyto e sifa ɗum. Ɗum ɗoo fow waɗiino ɓen tawɓe waɗuɓe ɗum, ɓe waɗiri duppere, ɓe jattani ɓee ɗoo, ɓe joni, on tuma hari ko Porto, hari ko wi'ugol non Porto, ɓen ari, jaɓii en ɗum ɗoo, donc jaɓiten jonnen ɗum ɗoo. Ko politicien rewata e ɗin laawi. Kono ɓen hoɗuɓe ɗon, tawɓe kañum no anndindiri, hino jombindiri, hino okkindiri, hino maridi teddungal, no kafiɗi buy, hakkil no haani no ardineede. Jooni non, si yehi haa ɓen ɓe tawata a okkii ɓe, ɓe okkii ma, ɓay hannde ɗoo Lagine en fop, hiɗen anndi ko honno tawiri ɓeynguureeji ɗin hino jilli, ko honno tawiri yimɓe hino ukkoniri, hino innitiri oo ɗoo, no janni oo ɗoo, no waɗi ɗum ɗoo, no waɗi ɗum ɗoo. Fop woni ko hawri. Si tawi ɗum ɗoo yehii non jooni haa CNRD kañum ari, kamɓe ɓe tawi jaka hari nun oɗa ko wonnoo waɗde kon hari ko rien. O innuno o ƴettayno Lagine, ka Seeku Tuure accunoo ɗon Lagine. Waɗen ɗoo non pause. On fof o yi'i o vidéo. Mo tawata kaaya mo ɓe waɗi on senngo Sierra Leone, entre Farana e Sierra Leone on, en nanii haala ka ɓe yewti ɗon kan. Hewtaa haa mi juutina ka. Kono ko honɗum woni important e kon ko ɓe wowli ɗon fof? E yii woɓɓe goo présentaama ɗon tawnooɓe, ɓe wowli ɓe inni wo, parce que ko ɗoo woni min ko mi faalaa e watta yila e muuɗum kon. Yewtere nden, so on jentoraaki lan hakkil, on sikkay mi bambanay woni ɓeeɗa e hoore ɓeeɗa. Mi faala non yo on heɗito, parce que o bononda waɗuɗo ɗoo e o ngal misal ngal mi jonni e ngol tindol ɗoo, naa remoowo on tun bonanno, naa ngaynaako on tun bonanno. Ɓe fop ɓe perduno finalement. Ko honno taariika on lanniri e yi'oyay ka fen ko honno taariika on lanniroy, ko honno tindol ngol lanniroy. Ɗoo non yen hewtu ɗon, mi faala yen fewtin hakkil moƴƴa e ko ko mi woni en yewtude ɗoo. Parce que hannde ɗoo, wonɓe e sikkude ɓen ko ɓe woni e waɗde kon ko laawol, naa laawol few. Jooni non, jentitoɗen ɗon nde yewtere nde ɓen waɗi. Ko ɓe wi'i fewndo Seeku Tuure, Seeku Tuure naɓuno lammino e woɓɓe Fuuta. Fii lannugol laamu woo, laamu goo tawnoo hari woɓɓe no maccindinde woɓɓe. Seeku Tuure, eɗen anndi tanaa mo Guinée en ɓuri heɓude, Afrique de l'Ouest on d'ailleurs, mo ɓuri heɓude ko kanko Seeku Tuure. Hannde ɗoo mo ka nder gaburu makko, himo hettude ton kuuɗe makko ɗen. Yo Alla yoɓitu non mo kala ko waɗi kon. Seeku Tuure, wonande ɓen ɓe anndaa ɓen, o divise no tellement Guinée en ɓe waɗi peyiiji nayi e nder leydi wootiri. Wonɓe Haute Guinée, jannga Maninka. Wonɓe Moyenne Guinée, jannga Pular. Wonɓe Basse Guinée, jannga Soso. Wonɓe Foore, o accidi ɓe haalaaji maɓɓe, ɓe wowlu ka ɓe wowli on. Finalement, o wi'oy ɓe français. Kono mi lanndori on Alla. Seeku Tuure, si ko goonga, hari mo yiɗi ɓen wonaaɓe wi'eede ko jalunkeeɓe. Fii honɗun hanno o waɗa tawa ko jalunke wowletenoo Fuuta? Mi lanndike on, onon tawɓe ɓen hannde ɗoo hiɗon manipulereede wi'ugol hiɗon hettude ko tawnoo ko jeynoɗon hanki. Fii honɗun Seeku Tuure, doole ɗe o joginoo ɗen fuu on tuma, o wi'aali Fuuta yo janngu Kakkaɓe? O wi'aali Fuuta yo janngu Jalunke. O wi'aali Soso yo janngu, o wi'aali Jalunke yo janngu Jalunke. Fuuta yo janngu Jalunke. Fii honɗun Soso on ko ko laala ko senngo Basse-Kotto waɗi. Alors que non Basse-Kotto naa Sosooɓe tun wonnoo ton. Baga hari no ton, Mingi Foore hino ton, Capi hino ton, Naalu hino ton, yimɓe ɓen fof hari no senngo ton. Fii honɗun o suɓi ɗon, o jonni ɗon Sosooɓe ɓen? Innugol ɗon tigi Lagine, Lagine. Hiɗon anndi hinaa wi'eede ko Soso wi'iri Lagine, Lagine. Ko Golfe de Guinée on, ko ɗun waɗi si Guinée Bissau, naa Soso wonaa yewteede Guinée Bissau. Kono Guinée Bissau kadi ko Guinea wi'etee. Guinée Équatoriale, ka tawata hiɗon anndi ɗoo hannde ɗoo wi'eteeɗo Balthazar fii mun hino yewteede. Ɓen ɗon kañun kadi ko Soso wowletee ton. Ka Nouvelle Guinée, tawɓe ɓen ko senngo Océanie, binde Australie, gaa ɓe woni. Ɓen ɗon kañun kadi ko Sosooɓe yawoy ton, innoy ton Guinée. C'est faux. Kono Sékou Touré ka manipulation makko, kanko no woodunoo ko o huuli. Huulugol makko ngol ko honɗun? Himo anndi ko no jamaa on seediri woo, ɓe wenjiri, ɓe galdiri, ɓe haɓiri woo, o waawi heɓude doole e hoore maɓɓe. O faaminanno ɓe non on tuma ɓay en nanii présentation on. Ko wondema ɓee ɗoo lamminano Kundara, lamminano Labe, lamminano Dalaba, lamminano Maamu, lammina Pita, lammina ka lammina ton fuu, fii accugol laamu woɓɓe goo non. Mais attention. Sékou Touré gollidaali e wi'eteeɗo Sayfullah Jallo. Sékou Touré gollidaali e wi'eteeɗo Jallo Teli. Si ko goonga ko wi'aynoo kon bimbi, à bas les fantoches, si no naateede nun ka classe. À bas les fantoches, Senghor e Houphouët-Boigny, o watta ɗon kañun kadi à bas le racisme peul. Si ko goonga kon ko wonnoo wowlude ɗun, cadre ɓe makko wonnoo ɓen ka nder administration makko, Sayfullah Jallo, Yaasin Jallo, e kañun ɗuma Jallo Teli. Ɓee ɗoo, si tawii awa ko goonga ko raciste ɓe, fii honɗun o gollidi e ɓee ɗoo ka nder gouvernement makko? Ko hakkil mi woni on e yewtude, mi lanndoto woni ko lanndotoɗon onon hoore mon. Yi'on ɗon janfa e manipulation politicien ɓe ɓen, particulièrement makko kanko Sékou Touré. Lannde hoore mooɗon ɗun ɗon. Et en passant, mi lanndike en ɗoo ñannde goo min ni, ko honto woni nden nokkuure ɓurnde e toowude e nder Lagine? Miɗo annditi e esiraaɓe an, no El Hadj Oumar Balde, o arno o jaabi, o inni ko Monnimba. Jooni yiltitoɗen e ɗee inne jonɗaaɗe Lagine, les quatre régions naturelles. Ɓe inni Basse Guinée. On peut comprendre Basse Guinée, ko parce que si ko altitude on ndaara, ko Lagine ɓurɗo e jolde on, ko ɗun woni Basse Guinée. Hino anndaa non, senngo ka maayo, ko ɗon niveau on fokkitata si ƴawa. Donc, kala ka woni sera maayo on, hiɗen anndi ko ɗon ɓuri joltude e leydi ndin, n'est-ce pas? Moyenne Guinée, on peut comprendre inne hakkunde ka ɓuri toowude ɗon e ka ɓuri jolde ɗon, hakkundeere nden ko ɗon wi'etee hakkundeere. On peut comprendre. Guinée forestière, ko wi'ira Guinée forestière ko parce que forêt on ko ton woniri, ko ton buruure nden woniri. D'accord. Mais Haute Guinée, ko honno ɓe inniri Haute Guinée, Haute Guinée, alors que nokkuure ɓurnde toowude nden e Lagine ko e nder Guinée forestière nde woniri? Monnimba, ko ɗon ɓuri toowude, 1700 quelque chose kilomètre, ka ko 1275 quelque chose tellen ɗon ɗo. Ko ɗon woni ɓurɗo e toowude nokkuure e nder Lagine on. Fii honɗun Haute Guinée jonnaama innde nokkuure ɓurnde toowude nden? Na Guinée forestière jonnaa nokkuure ɓurnde toowude nden? Ka ɓe wi'i en ka livre de démocratie, ka livre de géographie et histoire on, wo ko sabu haut fleuve Niger on. Fleuve Niger on wo ko sabu on ɗon ɓe inniri Haute Guinée, ɓay ko e nder ɗon fleuve Niger on woni, wo ko sabu ɗun ɗon ɓe inniri Haute Guinée, Haute Guinée. Aw mi yeeto on ɗo manipulation mo Sékou Touré waɗi jamaa on. Sékou Touré hino faalanoo tellement suprématie jonnugol Haute Guinée, jonna Maninkaaɓe ɓen. Ke hay Lagine o ƴetti, Lagine o suɓii nokkuure nde tawata nden haray ko nden ɗon o faalnoo jonde doole. Parce que eɗen anndi ko Faraana goy woni ka makko. Sékou Touré ko Marakaajo, na hay Gineejo wonnoo mo kanko Sékou Touré. Ko Sudan Sékou Touré imminoo ari. O daaki, kanko e mawɓe makko ɓen, ɓe ari ɓe daaki Faraana ɗon. Na Gineejo woni mo kanko. No woniri non fayda ɓurɓe laamaade Lagine ɓe, na Gineeɓe ɓe. Ɗun ɗoo ko mo woni e waɗirde o précision, ko en anndu ko hombo wonnoo mo kanko Sékou Touré. Mais puisque ɓe o nootornoo ɓen e leñol, o wi'i ko Samori Touré woni suro makko, woni iwdi makko ndin, ko maa o dambora hoore makko kañun kadi Kankan. Annditon non, Sékou Touré ko tanti an jombi. Mo woni e yewte ɗoo ko neɗɗo ka ɓeynguure amen woni e yewte fii muɗum. Ko ko mi anndi fii mun ka ɓeynguure, ko mi anndi fii mun ka binndi mi woni on e yewtude. Mais e nder ɗin binndi, hara ko binndi tigi tigiji ɗin, hara naa on taariika waylaaɗo jonnaa en fii tappugol en ka ko'e. No tawaa e on taariika waylaaɗo, faaminangol jamaa on, wondema la Guinée est divisée en quatre régions naturelles. C'est faux. La Guinée divisaaki en quatre régions naturelles. La Guinée ko composée de quatre régions naturelles. Ɗin kadi région naturelle ji ko artificiel, ko ko créa. La Guinée ko leydi wootiri. En réalité, ko ɗum colonisateur ji on arno waɗiri ɗum ɗon, ko fii yo sendu jamaa on pecce pecce, o waawa heɓude no o doolira ɓe. Ɓay non ɓe fuɗɗike winndude defte taariika ɗen, ɓe suɓii kon ko ɓe faalaa yen anndu, e kon ko ɓe faalaaka yen anndu. Kala ka tawata moƴƴantaa ɓe, ɓe tawi ɗum ɗon ɓe faalaaka. Hari aranun ko ɓe wonno wiide la Guinée ko château d'eau de l'Afrique. Ouest on, ko après ɓe ɓeyditoy ɗum ɗon ka ɓe anndoynoo ɗon wondema naa canɗi ɗin Afrique fow de iwi la Guinée. Ɓe ɓeyditi ɗum ɗon, ɓe wi'i de l'Afrique de l'Ouest. Sinaa ɗum menen ka mi wonno primaire, ko mi wonano e wi'eede la Guinée, château d'eau d'Afrique. Gimi kadi so on jintitike, ko ɗum ɓurano yimeede. Parce que ko ɗum o waɗuno e ko'e yimɓe ɓen. Tawɓe ɓen ɓe internet on tuma hari alaa, radio ko radio gooto wooduno, ɓe faaminani jamaa Gineeɓe ɓen fop wondema ko la Guinée woni e yarnude Afrique fop. Ɓe waɗi ɗum ka hoore maɓɓe. Ɓe yeeti ɓe wondema la Guinée ɓuri barkude e leyɗe ɗen fof ka hoore winndere. Go'o. Ɗimmel muuɗum, o hendi yimɓe ɓen, o waɗi ɓe catégorie ji. Ɓay tun himo reeni fulɓe ɓen, kamɓe ɓuri toowude, kamɓe ɓuri ɗuuɗude, o ari o hendi, o sendi ɓee ɗoo. O yaha o yiida, ɗum ɗo mi waɗaniino en taariika mun, ko honno tawiri waliyaaɓe ɓen e gannduɓe ɓen, o hendi, o sendi ɓee ɗoo pecce. Wo ko waabiyaaɓe, ko tijjaaniyaaɓe, ko ɓee ɗoo e ɓee ɗon, tuma hari fii affaire Shia alaa ka wowleede. O waɗi ɓee ɗoo pecce pecce. Fonctionnaire ɓe ɓen kadi o sendi ɓe e ɓee innaaɓe ɓen ka juulirde. O waɗi ɓen innaaɓe ko fonctionnaire ɓe ɓen, ɓee ɗoo kadi o sendi ɓe pecce ɗiɗi. Yawɓe ɓen janngo e leyɗe Porto, o wi'i ɓee ɗoo wo ko cadre diaspora. O sendi ɓee ɗoo e jannguɓe ɓen ka lekkolji ɗon. O waɗi ɓee ɗoo pecce pecce tawi nantondirtaake. En alaa juutinde yewtere nden ɗon. Ko mi faalaa on tun ko yaltinangol seedeeji ko honno tawiri hannde ɗoo no yirɗen non Kambuwaaro fii mun ɗanninaama. Ɓe sanzi innde nden. Ɓe arii ɓe moƴƴintinike. Ɓe lancii kala ko tawata seedeeji o warno yimɓe. Po 8 novembre on, mo tawata en réalité ko noddirano 8 novembre ko sabu cinéma wonɗo takko ɗon on cinéma 8 novembre. Taw ɗon on ɗon kañum kadi ko kon ɓe innata kon ko loi cadre ka ko honɗum wannooɗo en 1964, ka ko 68. Ko on 8 novembre 1960 quelque chose, ko sabu ɗum on cinéma noddira nden innde ɗon. Pont on hannde kadi innira ɗum, après plus tard ɓe wi'oy mo pont Musudugu. Jooni non on pont Musudugu, Musudugu, woɓɓe ino inni ko rewɓe, ko nokkuure nde rewɓe woni. Jooni non ɗum ko maninka non. Annditen non si innaama Kisidugu, Gegedu, Musudugu, e kala kon ɗon ko haala maninka. Ko honno tawiri ɗum ɗon après ɓe innoyi nokkuure nde tawata ko baagaaɓe woni ɗon? Faamee moƴƴa ko honno o système Seeku woniri ko ɓe fort en matière argol sanza mentalité ji yimɓe, waɗa taariika maɓɓe keso. En nanii ɗoo Idi Amin ko woni e yewtude ko. Ko honno mi woni e yaltinande ɗum ɗoo fuu? Ko ɓee wonaaɓe e manipuleede ɗoo, ɓe faaminanee wondema ko e laawol feewungol ɓe woni, ɓe faayi. Jooni non arten e kamɓe Moodi Dadde. Ɓay Alajji Alseeni arii ka coordination Fulɓe Haali Pulaar, ɓe waɗuno délégation fii yawgol yiida e Alajji Serif. Alajji Serif ɓay no weldi e no siɗɗidi e Alajji Alseeni, yo ɓe wallu ɓe, ɓe tinda e Alajji Alseeni fii yo ɓe heɓu geɓal kamɓe kadi e nder o coordination. Ce qui est tout à fait normal. Geɓal koko jonnitetee. Si jonnitaaka, koko ƴantetee. Si ƴantaama, koko jonnetee. Ɗum ɗoo no jogondiri. Kono mi woni e précisirde ɗum ɗoo. Ko maa goɗɗo heɓa honnêteté intellectuelle, c'est-à-dire wowlugol ko waɗi kon tigi. Parce que hannde ɗoo en fof hiɗen waɗde e maɓɓe ñoo ko ɓe waɗi ɗon kon. Ko anndingol ɓe waɗiino démarche ji entre 2022, 2023, ɗi tawata gibi ka ɓe yi'i ko ɓe fokkintinnoo kon. Alpha Condé ittaama, ɓe yi'i ɓe fokkintinii goɗɗum goo, kono woɓɓe e maɓɓe tawooɓe ko membre ɓe parti, wano kamɓe Moodi ɓeya on no Dadde, tawɓe ɓen taw en passant, ko ɓuri humpitaade kon ko waɗooɓe lasraari. Hiɓe hoɗunoo e suudu ndu tawata wo ɓe woni ɗon ɓe yoɓaali njoddi. Haa finalement ɓe yaltinaa ka suudu ɗon, hannde ɗoo ko e juulirde senngo bantun ka ɓe hoɗi. Ɗum ɗoo taw, c'est l'information à vérifier. Ko iwɓe wo Kubiya, ko ton ɓe jeyra. Ko wonnooɓe parti UPR. En fow non hiɗen anndi UPR ko parti Alaji Ba Usmaani on. Jooni non waɗen ɗoo kadi pause ngoo. Alaji Ba Usmaani ko ɓe Gongoore. Taw mi gaynaali humpitaade conflit on entre Maasi e Gongoore, ko honɗum woni honɗum. Ko ɗum waɗi hannde si mi ɓaƴƴinay tun woni mi yewta wonɓe ɓen à la manœuvre. Nodda ɓe, ɓe immo fewndo ɗoo, ɗoo yo laawaade, ɗoo yo ɓurtude bonde. Hiɗen anndi Gongoore, Bambeto, Hamdallaay, ko nokkuure ɗe tawata hino mari inɗe, Nasrullaay no mari inɗe ka axe. D'accord? Balde, Balde inni il est de Pita. Je vais continuer ko mi woni e yewtude ko. Wo waawi wonde hara ɗon mari goonga. Il n'est pas de Kubiya. Balde, Balde ko ɗum wi'i. Gasi, accee mi continue ko mi woni e yewtude kon. Ko ɗum mi wi'i, ko ko men humpitaa. Ko kon ko men humpitaa, mi woni on e yewtude. Toujours est-il que si ɗon anndi ɓe moƴƴa, ɗo waawi arde ɗo yeeto ɗon men ko honto hannde ɗo ɓe hoɗi. Ko men humpiti, ko e juulirde ɓe woni fewndo ɗo, hiɓe confiya ɗon ka tawata, woɓɓe inni ɓe noddinay woni, woɓɓe inni ɓe julnay woni. Ɓe lanndii non ɓe ka ɓe hoɗunoo ɗon. Hoɗiduɓe e maɓɓe maa annduɓe ka ɓe hoɗunoo ɗon, ka ɓe yaltita hiɓe ñawli. Ko ɗum hanno ɓe yaltine ɗon fow yehi haa ɓe ñawli. Wo ko araynoo ka maɓɓe, ko ɓen rewɓe tawɓe hino faalaa moodi, hino faalaa sifa ɗin piiji, ɓe ara ɓe waɗana on tigi lasraari. Ko ɗum wonnoo golle maɓɓe. Naa ɗum ɗon woni plus important e an. Ko ɓe jokki, maa kon to ɓe hoɗi. Naa ɗum kadi haani himmugol e men. Ko haani himmugol e meɗen ko wondema ɓee ɗoo, hari ɓe tawanoo e parti politique mo tawata on parti politique aliidino e Monsieur Alpha Condé, donc Padre. Ko gibi on tuma idée on fuɗɗi remontude ka salaaji maɓɓe, yo ɓe ndaaru no ɓe fokkintira goɗɗum ka ɓe heɓata geɓal e muuɗum. Donc en anndi on tuma, naa fii haara Alhaji Alseni wonanoo yewteede. On tuma hari ko Alhaji Ousmane Fatako wonnoo ka coordination, n'est-ce pas? Ado ɗum taw déjà hari ko Alhaji Seeku Yaya wonnoo ka coordination. Gibi on tuma hari ɓe kosude, gibi on tuma hari ɓe ndaarude ko honno ɓe waawirta kamɓe kadi heɓude doole maɓɓe. Jooni non ko quatre régions naturelles. Ɗi quatre régions naturelles ɗin ɗo kala no mari innde. Forêt, ɓe inna ko coordination forestière. Basse Guinée, ɓe inna ko Labe Sagni, maa ɓe inna coordination Basse Côte. Haute Guinée, ko coordination Mandeng. Ɓe wi'aali coordination Haute Guinée, ko coordination Mandeng ɓe wi'i. Fuuta, ko coordination Fulɓe Haali Pulaar, même si mi tawtaa nden innde ɗon. Ko mi jaɓi ko wi'i coordination Fuuta. Tout court. Hara nanngaali juutingol yewtere nden. Fii honɗun si innaama Fulɓe e Haali Pulaar, naa Fulɓe tun e Haali Pulaar woni ton. Ham si, hankin ɗoo, nun haɗen considérer si innaama Haali Pulaar, ko on tawɗo on naa Pullo kono o wowli Pulaar. Kono no woodi wonɓe Fuuta ɓe tawata ɓe wowlataa Pulaar few. Jeyaaɓe Fuuta. No woniri non, no woodi wonɓe leydi Konaakiri, tawooɓe ko ɗon ɓe njandi, ɓe waawataa wowlude Sooso. Meɗen mari ɓen siɓɓe. Ɓe tawata wowli Sooso, ɓe nanay. Ko ɗolle toujours ɓe woni, ɓe njandi, kono ɓe nanataa Sooso. Fii honɗun? Hakkille maɓɓe udditanaaki maa ɓe wonaali ka Sooso wowletee. No woniri non, no woodi wonɓe Haute Guinée, Fulɓe, tawooɓe ko jeyaaɓe, iwɓe wano tellen Sigiriiri ndin, ko ton ɓe andi, ɓe yaadino ton gibi ngaynaaku, maa woɓɓe gibi innano tan Samori Touré, hiɓe ton. Ɓee ɗoo, hara ɓe nanataa kamɓe kadi Maninka. Hiɓe ton kamɓe e na'i maɓɓe ɓe dogita. Maa wonɓe Maarela, hino wowlude ka woni e wowlude ɗon haala maɓɓe. Ɓe haajaaka e haala goo. Ɓe nanataa Jalunke, ɓe nanataa fus. Ɓee ɗoo en obligé ɓe toujours ɓe tawa e o coordination ɗoo, ɓe wowlu Pulaar fii ɓay hiɓe ton. Ɗon ko faayere. Donc, coordination Mandeng kañun kadi naa Mandinkaaɓe tun woni ton. Ko ɗoo non artanta ɓe kamɓe Moodi Dadde. Si ɓe innii ɓe waɗde coordination Moyenne Guinée, Moyenne Guinée no mari déjà coordination mum. Kono no ɓe créirta coordination goo e hoore coordination wooduɗo. Ɗun ɗoo en alaali taw ka fond, ko forme on taw wonɗe yaade fii mun e yewtere maɓɓe nden. En wi'ii, en tabintinanii ɓe wondema ɓe etinoke fii jonnegol geɓal. Jooni non, ko honɗun ɓe jaabanoo? Ko min ɓuri humpitaade kon, ko wondema Alhaji Alseyni fermanno ɓe dammugal ngal fes. Ɓatiiɓe Alhaji Alseyni goo wi'i, Jalunkeeɓe ɓen hino mari déjà geɓal ka vice-présidence ji no ton yetteteeɓe, mi yeggitii si ko Camara e si ko honno, wo ɓen ɗon représenté kala ko wi'etee Jalunke on. Si tawii ko non woniri, haray no metti ɲaawude. Ɓen ɗon tawɓe hino tawaa e vice-présidence on ka on coordination de Fulɓe Haali Pulaar. Ɓen ɗon hino jomondiri e ɓee ɗaa. Si jomondiraa e maɓɓe, ɓay ko feddeeji, feddeeji. Place hari alaa ka ɓen ɗon kañum kadi jonnee geɓal fii yo ɓuttu. Kaa ko no ɓe ardiri no woni feewaa. Kaa ɓe lanndi ɓuri ko ɓe waawata heɓude kon. Fow e muuɗum en artii ka taariika ɗaa. Si hakkil ardinaama, ellaaji goo waɗataa. Hannde jooni non, voilà là où nous sommes. Gonngoore e Maasi no nanngondiri. Ka tawata naa forcément ko wi'ugol ɗoo ko Jalunke, ɓee ɗoo ko ɓee ɗoo, ɓee ɗoo ko ɓee ɗoo. Kono hannde ɗoo e nder Fuuta hino ɲoɲɲini, tension ji no woodi. Ɗi tawata ko ɲande ɗi éclatata woni annda. Mi humpitike terlen caangol boori on, no woodi ɓe wonɓe immaade yaha ataaka fulawaaji. Dune hino woodi wonɗe immaade yaha yananoya woɓɓe piiride, pinka ƴette, kaafaaje ƴette. Sifa ko woni e waɗde kon kadi Haute Guinée, naa Fuuta tun mari ɗum. Haute Guinée, e yii ka wona piireede fii leyɗe, e yii ka wona piireede. Justement non, troisième et dernière précision on, mi waɗata ɗoo pause. Hino wi'eede ɗoo Fulɓe ɓen hiɓe mari maccayaagal, hiɓe mari wi'ugol ɓee ɗoo no maccinɗinɗe, ɓee ɗoo hino wi'eede ko koohooɓe, ɓee ɗoo ko daneeɓe, ɓee ɗoo ko ɓaleeɓe. Wa si haray nandi ko Fuuta tun mari ɗum. Enen eɗon anndi Haute Guinée no mari kon ko tawata ko innetee kadi ko caste. Enen hiɗon anndi Haute Guinée ɓe mari ɓen ɓe ɓe innata ko numukeeɓe. Enen hiɗon anndi Haute Guinée kala yettaaɗo tawɗo yettoore makko nden no mari kalfeeje ɓuri jowi, haray no considéra na e noblesse on, ko ɗum woni na e koohooɓe o jeyaa. Fop no anndi ɗum e nder Haute Guinée. Jubaate, Jabaate, Kuyaate, ɓee ɗoo hino considéra ko jeli e gawlo. Ɓe laamotaako, ko ɓe ar ɓe wacca lanɗo on. Kamɓe na ɓe jonne laamu. Ko ɗum waɗi si Lansana Kuyaate waawanooka suɓeede coordination Manden on ko ƴettunoo ko kanko Monsieur Alpha Condé. Fii honɗum? Parce que ɓe wonaali taw prêt, no Américain ɓen non tawi wonaali taw prêt lammingol debbo e hoore maɓɓe, kamɓe kadi ko non kadi ɓe woni, ɓe wonaali taw prêt lammingol jeliijo e hoore maɓɓe. Ɗum ɗoo ko senngo ka jeli ɓen. Awa ɓe mari kadi ɓen ɓe ɓe innata Faakoli, Kante e Dumbuya e Kuruma. Ɓee ɗoo kadi tato eɗon anndi ɓe laamotaako. Ɓee ɗoo ko ɓee ɗoo moƴƴinta aalaaji fii argol wallitoo lanɗo on hiwa laamateeri makko ndin. Ko Dumbuya ari bonniti ɗum ɗon. Donc so yii Dumbuya hinaa kañum tun laami, ko parce que Dumbuya joƴƴina ka jullere, kono naa Dumbuya laami laamu ngu. Fii honɗum? Dumbuya gibi ka taariika, si en yiltitike entre Samori Touré e o mo ɓe innata on ko Numa Njan. Maa si en yiltitike en ndaari entre Suma oya honno, e Sunjata Keita e o mo ɓe innata on Bala Faseke, e yi'ay ko ko moni e yewde ɗon kon faama moƴƴa wondema jeliijo on ko jeliijo lanɗo on, moƴƴinoowo aalaaji ɗin, tafa ɗi, waɗa pinkaaje, waɗa kaafaaje, waɗa conkenje, waɗa ɗum ɗoo fof. Kanko ko kanko sécurisata laamu, naa yo ƴattu laamu ngon. Mi itta non pause ji ɗin ɗoo, mi naatana en non jooni e ko ko wiyetee fond live on tigi tigi. Révolution ko maa waɗa e nder ngol leñol Fulɓe. Mi wowlino fii o révolution neeɓi. Fewndo Alhaji Alseni wonno waɗde ɗoo tournée e innde CNRD, kono tawi ɓe bakori o ko wallitagol Fuuta, ko ɗum Toola yaltuno on tuma wowli. Fewndo ɓe seenino Espagne, incident waɗi Espagne, ko ɗum nde Toola yaltuno on tuma. Vidéo an senditano on tuma TikTok, mi alaale compte TikTok, sendita moƴƴa non ton. Je vous remercie kon ko waɗɗon ɗon kon. Kono e wi'ano hannde kadi Alhaji Alseni n'est plus reconnu. Kono ɗo mi wowlu on déclaration, kono nde mi atorno wowlude. Min ni Alhaji Alseni na rôle maɓɓe ɓe woni e waɗude. Yawgol yiida e ressortissant. Woni ko wonɓe Lagine ton, tawooɓe na Fuuta ɓe woni, woni ko wonɓe Afrique, woni ko wonɓe Europe, woni ko wonɓe Asie. Yawgol inna ɓe, addee mbuuɗi, fii ko yahen darniren lekkolji, ko darniren laptaaniiji, ko darniren juulirɗe, ko moƴƴiniren ɗate, min no naa rôle maɓɓe kamɓe Alhaji Alseni, ko État on duwa waɗde ɗum. Fewndo on tuma yi'anooka moƴƴa faamaa kon ɗum Toola woni e yewtude fii mum. Parce que naa yen sendi, naa yen ƴetten jonne mo kala geɓal mum ngal. Enen non Fuuta en waɗiino État on hannde kadi e remplaci mo, e faalaama de remplacugol ko e waawata remplacude. Fuuta laawol si bonii inne ressortissant jonnindiren juuɗe daɗɗe laawol ngol, ko enen rewata ɗon. Ok, ko enen rewata ɗon. Kono kamɓe kadi si ɓe arde waɗugol campagne, na ɓe aray ɓe tawa en ka wonɗen ton. Si ɓe aray ƴantugol duuti, naa ɓe ƴaway e otooje, ɓe ara ɓe tawa en. Si laawol ngol no boni, ɓe waawataa arde ɓe tawa en ton. Ɓe waawi arde ɓe ƴanta en norme maa duuti. Awa onon ɓe wonɓe e waɗde ɗin laawi, wi'a o ko nafa meɗen. Mbuuɗi wonɗi e ƴanteede ɗin non duuti e patanti e kala ko woni e iwde e ɗi taksiiji. Ɗin mbuuɗi ko honto ɗi woni e yaade? Ko ɗin duwanoo arde darna ɗin lekkolji. Ɓay tun non hannde kadi si ɓe arii ɓe taway ɗon mari ɓen inneteeɓe enseignant communautaire, ɓe aray ɓe taway ɗon mari ɗin laptaaneeji, ɗon ƴetti hay ɓen médecin ɓe, hiɗon yoɓude ɓe e mbuuɗi mooɗon. Ko ɗun hannde kadi ɓe maapotoo e waɗango. Ɓe ƴettay ɗin mbuuɗi muuɗum ɗi ɓe jonnaynoo on, ɓe yaha nokku goo ɓe jonnoya woɓɓe goo, taw ɓe kañum waawataa waɗde kon ko on ɗon waɗde ɗon. A yi nafaali on hay fus. Ɗin ɗi ɓen ɗon non kadi duwanoo henndaade, ɓe ƴetta ɗin ɗon non kamɓe ɓe watta ka jiifaaji maɓɓe, ɓe ƴetta ɓiɓɓe maɓɓe, naɓa ɓe jannoya nokku goo. Donc on anndi on añanii hoore mooɗon mbuuɗi ɗi yiɗan ɗon goɗɗo goo yiltitoytooɗo non contre mooɗon. Jooni non, CNRD gollitiriiɓe ɓe immike ɓe waɗi ka parti politique goo kadi waɗanooɗo immi yehi waɗɗini mission kañum CNRD en fof on tuma e waɗuno on mission. Kono Alajji Alseyni ɗo immike yehi waɗi tournée yawgol haamanoya CNRD mbuuɗi ko arete golle e leydi ndin, alors que ko CNRD duwanoo waɗde ɗum. Hannde ɗo non mbuuɗi ɗuma ɗin honno, Simandu ɗin ɗo. Ɓe ƴetti ɗi ɓe inni bon jooni ɓay Alajji Alseyni o yawno huuɗon faabo fii yo lekkolji e laptaaneeji e laawi waɗe Fuuta ton jooni, mi weltanike on jooni hino ɗo mbuuɗi ɗin golle. Faame men moƴƴa nde meɗen yewta on. Si on nananaali men, ko ko wi'aa kon, mo nananaali siroowo ceɓe, o nananay soppooɓe piɗe. Fewndo ɓe fokkitunoo kadi wongol ɓaawo CNRD ɗo dogida e maɓɓe, waɗa ɗin rolji ma. No woodi ɗo kon faalaaka wowlde goy. Mi faalaaka wowlde. Parce que Alajji Alseyni fewndo ka ɓe fewndi ɗo no mi wiiri non. Hiɓe ɓilaa. Ɓe ɓilaa, ɓe ɓiƴaa e nokkuure. Miɗo jikkinori non annduɓe lan ɓen fof wonɓe e ndaarde lan ɓen, ko discipline mo mi ƴetti ka karaté. En piiray haa waaloɗaa ka tapis, no hewtirɗaa ka tatami mi memitataa ma. Si mi arii mi tawi kadi ɗiɗo no piirude, ko wonaa ɗo piyeede on mi dartanto. Fii on ɗum mi dartanto mo, ko wata wonki solu miɗo darii. Hay si non ko kanko bonni en, ɓay tun mi tawi ko kanko woni ley, oɗa no jooɗii hoore makko, ko mi wallata ko wonɗo ley on taw, haa annde non ko honɗum hewtinoy mo ley ɗo. Ngun jikku miɗo jogii ngo. Fewndo non ko Alajji Alseyni fewndii ɗo, hiɓe ɓiƴaa. Nden ɓiƴande nde tawata, ko en yewtuɓe moƴƴa ɓe faama ko wonnoɗen kon. Ɓe annda hannde ɗo, o lettre mo ɓe waɗi ɗo wi'ugol wondema ɓe répondii Dumbuya, wondema ɓe wowlii ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum. Naa ɗum woni solution on. Alajji Alseyni on jaɓay démissionnugol. Ko ɗum ɗon tun wallata on. Parce que si ɗon faala on waccay ɗo Mamadi Dumbuya, wi'on mo ko kanko woni honɗum tigi de. Mamadi Dumbuya contrôle ngu laamu. Mi wowlaniino on ɗon gibi ka fuɗɗoode. Laamu ngun ko Farana jogii ngu, naa Kankan dey. Ko Kankan jatta laamu ngun. Ko mo Kankan joƴƴina fii yo Kankan deƴƴu. Haa Farana gayna waɗde ko watta kon. Si o waawi faamude ɗum ɗon, awa, si o waawaali faamude, mi waɗa tableau on kadi, mi adda, mi joƴƴina, mi winndana on. Mi anndina on, Farana hetti laamu muuɗum ngun. Hiɓe faalano yo wonu laamu alkadar. Ko mo Kankan tawɗo hiɓe anndi ka jikkuuji maɓɓe, Dumbuyaajo laamotaako hoore maɓɓe. Ɓe ƴetti non, ɓe waɗii mo ɗon. Mi yiltitoo ɗo e ko mi wowlannoo on kadi. Ɓay coup d'État waɗi hoore Monsieur Alpha Condé, Padre. Coordination Manden ngon immino fur délégation yo ar inna mo ƴettu laamu ngun jonnita jeyɗo ngun. O acci haa ɓe gayni wolde ka ɓe wolta kon fop. Hollugol ɗon révolution mo fokkintinɗen ɗo Fuuta on, onon so wonaali préfet makko, dire acci do men e mawɓe Fuuta ɓen. Sikko on nanii miɗo wola ɗo hay fii ɓe lasraari. N'est-ce pas? On nanii miɗo wola ɗi mun e wolde ɗin fop. Alors que hiɗen anndi moƴƴa ɓen ko honno ɓe wiiri kamɓe ɓe haaɗi. Et pour votre information, jon ndun suudu, ndu kamɓe moodi dadde hoɗuno e mum. Tuma ɓe inni wo yaltingol mo, ɓe wiide wondema ɓe waɗay ɓe goɗɗum. Ɓen huli ɗon ko Alla holli ɓe ɓen no yalti ka nder suudu. Hari ɓe huli ɗum. Ko erreur monumental non wonɗon e waɗde ɗum. Ko wonaa Alla fop ko fenaande. Si hiɗa faalaa hara a wowlay parñitte tippo. Ɗum memi wo on tawɗo hino hoolii ko a tippinoowo parñitte. Ɗum ɗon, mi yeeto on ɗum ɗon on. Mi waɗaniino en ɗo qissa Annabi Ibrahima on. Ka tawi hari ɗin sanamuuji on tuma hiɗi marno pouvoirji ɗin fof. Firawna kañum kadi c'était pareil. So o wiino goɗɗo o waltata, o waltata. Mais ça n'engage que wonɗo e hoolaade ɗum on. Min mi yeetinoke on miɗo joggi ɗo wonki kin. Ɗo. Fii on ɗum. Na a waratan mi. Na a wuurinimmi, ko Alla wuurinimmi, kanko woni lan dandude. Ɓay tun nun ko o ɗoo mi hoolori. Wakkilo moƴƴa de, hara ko wonɗaa fewtinde, bazuka ngi wonɗaa fewtinde lan ngi nafata ma wo, hara hiɗa anndi ko poore, hara ko pinka poore, hara waɗe tun puf, ɗaano. Si a tanƴinike dow ko wonɗaa e feraade kon toola, ko ko tawata haray waɗay mo goɗɗum, yaa anndu ko wonɗaa e fewtinde ɗum ko yiltitoto hoore ma. Mi yetto ma ɗum ɗon, si a faalaa nana, si a faalaa kata nana. Jokku haaju ma waɗa. En tout cas, miɗo ɗo, mi buuja, miɗo ɗo kadi. Fow kadi no anndi alhaali an. Ko ɗum waɗi si mi aray mi yewte ɗo, mi fewte, mi yewte, mi wowla kadi innde ma nde minna ko an kaari. Jooni non, waɗu kala ko waɗata. Ça, c'est ton affaire. Ɗum ɗon ko ganndal ma ton. Waɗu ton. CNRD, ado CNRD, tallaamu Alpha Condé, ɓe ittuno goɗɗo goo mo Benin. Inna ɓen ko ɓe jogii ko honno, ko vodou. Ɓe waɗanimmi photo o ƴi'e e ɗuma fof, ɓe addanimmi ɗo, ɓe jonnimmi tan e nder o tan ɗo contact, ɗum ɗo mi wowlni non, ɗum mi alaa yiltitaade e mum. Ko onon tawɓe hiɗon piyaaka ko'e, wonaaɓe hulɓinireede wondema kaari waɗay on huunde kaari, kaari waɗay on huunde kaari. Aayeeje ɗe mi janngata ɗen ka fuɗɗoode ɗo, "Wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi idnillah." Ɓe waawataa waɗde goɗɗo goɗɗum sinaa kon ko Alla tawi o muuyi. Ko Alla hoddiranimmi kon non, si miɗo faalaa mi naatay ka nder suudu am mi waalo, hara mi waɗaali fus, mi wowlaali fus, aray tawammi ka mi woni non. Ko Alla hoddiranaa lan kadi waɗay lan. Woni ko boni, woni ka moƴƴi. Si miɗo faalaa mi yaltay mi waɗa honɗum tigi de mi expose to huunde waɗataa lan. Mi faala ɗum ɗon, yen fof jogoɗen on aqiida ɗon. Annden ko wona Alla o ko fenaande. Ñabbaande non kañum kadi wonde kadi ka ley. Ɗum ɗon mi faala en jogito ɗum ɗon. Jooni non artugol e o révolution ɗo. Ɓay ɓe arii ɓe tawii mo ɓe wowlii ko ɓe wowlata kon. O acci haa ɓe gayni. O inni miɗo mari ɗo lande tati ɗe mi landoto. Combien de minutes mi heɓi ɗo déjà? 1 heure de temps exactement. O inni on inni mi hersinii o mawɗo. Mi waɗii ko tawi en anndiraaka Mandeng, janfagol. Mi arii mi cifike laamu juuɗe on tawɗo ko koohoojo on, donc kondeejo. Mi lanndo on. Ko min mi arata mi hersina mo ɗoo kon. E ko tawata woɓɓe goo hersinii mo déjà, o waɗii o troisième mandat makko ɗoo, o ronku contrôle de leydi ndin. Hakkunde min ko mi waɗi kon e ko waɗi kon, ko honɗum ɓurani on? Ɓe fanki. O inni, hi on fow ɗon maanditii ko wannoo kon 1985, fewndo coup d'état Jara on. Ka wedditiɗen ɗoo haa ɓe immani en, en fof ɓe bonnani en, ɓe lancani en, ɓe warani en ko ɓe waɗi kon fof. On faalaa yo ɗum fuɗɗito? Ɓe inni men faalaaka ɗum ɗon. O sakkitorii ɓe lanndal, o inni, ok, ɓay ɗon anndi ɗum ɗon fow. Laamu ngun, hiɗon anndi kombo gañi 2020 ɗoo. On faala mi ƴettu laamu ngun, mi jonnita on ɗon? Parce que si o wi'i yo mi jonnu laamu ngun, tawɗo on ko kanko woni lanɗo on. Yo mi ƴettu laamu ngun, mi jonna ɓe tawɓe ɓen hiɗon anndi ko homɓe woni ɓe hannde ɗoo. Ɗon kadi ɓe jaabaaki. O inni ɓe, awa mi yeeto on ɗoo goɗɗum. Min, ko mi jogori nguu laamu ɗoo, ko jogagol ngu haa heɓen on tawɗo kadi ko jeyaaɗo e meɗen. Mi ƴetta laamu ngun, mi jonna mo. Donc, go'o go'o, o dartii mawɓe ɓen, ko tawata ɗum tawaaka taw Mandeng. Non, nanaa ɗon taw woni go'o go'o. Go'o go'o taw hiɓe mari kon ko ɓe innata charte de Kurukan Fuga. Hino tawa e nder muɗum, ka ɓe wi'i, goɗɗo naa yo janfo. Naa yaa bono e moƴƴiiɗo e maa on. Tammel muɗum, kon ko tawata kon kanko o violi, ta janfo, wota bono e moƴƴiiɗo ma, wota hersin, voilà. Goɗɗo waru mo kono wota hersin mo. Jooni non, padre, ko moƴƴiiɗo e makko. O janfike padre. O hersinii padre. Ɗum ɗoo taw o adii violude ɗum ɗoo taw. Révolution mo ɓe waɗi on kamɓe e nder Mandeng ngon ko argol taw dartoo ɗum ɗoo wi'a on s'en fout. Deuxièmement on, si mawɗo maɓɓe immike wowlii goɗɗum, woni ko soti ceemo, woni ko on duuti, woni ko on inneteeɗo on ka wi'etee o, si o arii o wowlanii ɓiɗɗo maɓɓe ko yo iwtir ko o wowlanaa ɗon ko. Ɓe immini délégation Haute Guinée. On ari tawi ɓe wowli, o acci haa ɓe gayni wowlude, o wi'i ɓe ñet, o waɗataa ko ɓe wi'i ɗon ko. Ɗiɗi. Tammel muuɗum, hino wi'aa ka sariyaaji maɓɓe ton, ɓee wi'eteeɓe ɗoo ko numukeeɓe, ɓe laamotaako. O wakkilii, o dartinii ɗoo haa tawi ɗoo hay si ko ɓe senndu, ɓe jonna woɓɓe goo, ɓee ɗoo laamoɗaa, ɓee ɗoo laamoɗaa. Ɗum ɗon fow ko fii yo ɓe respectu sariya on ton. Ɗii ɗoo tati non ɓe wakkilike ɗi violgol ɗi kamɓe Haute Guinée on ton. Ko enen Fuuta ɗoo ronkata jooɗoo ɗoo, nanga wi'ugol ɗoo, enen ɓay wi'aama ko mawɓe kaari, ko nii e nii, en acciday non. Non, mawɓe ɓe yeddetaake, mawɓe ɓe dartetaake. Ko ɗum ɗoo waɗi en ɓaawo. Kon ko tawata, hiɗon anndi pasa wondema ko bare jamaanu nangata sari jamaanu. Jooni non ɗii bandiiji ɗoo, hiɗon reeni ko ɗi woni on e hersinde kon, hiɗon reeni ko ɓe woni on e waɗde ɗoo kon. Ɓe naɓi on ɓe aminoyi. Ɓe ittini on. Ɓe hersini on. Ɓe waɗi on hannde ɗo e ley nalki maɓɓe ko ɓe faalaa on, wawi ko télécommande ko ɓe ñoƴƴu tu waɗon. Jooni non o yii ɗum ɗon fof yonaali, ɓe ari ɓe mooɓi coordination ji ɗin fof, ɓe joƴƴini on, ɓe wowli kadi kon ko wowlaa. On nani wowlunoo ɗon inni ɓee ɗoo ɓe nantondiraali taw, acciten ɓe ka ɓe woni ɗon taw. On mo waɗi ɗon ɗoo ka lettre mon. Walla Jal Seni fii artugol e mooɗon, o yaafoto moƴƴa. Men fayɓe mooɗon. Teddungal kadi no haani wonde hakkundeeji fayɓe e mawɓe ɓen. Kono ka CNRD ari ɗo darti mawɓe muuɗum ɓen, fii yo waaw wonde ka laamu ɗo, menen kadi ko ɗon men dartotoo. Si ɗon faalaa nanon, si ɗon faalaa taw nanon. Dernier message mo men woni on e jonnude. O lettre mo winduɗon ɗon taw e français, naa Fuuɓe, yimɓe Fuuta wowlan ɗon on lettre goy. On non andi ko ɓe windani on lettre. Parce que ɓe Fuuta, ɓe wi'uɗon ɓen hiɗo représenti, ɓurɓe e maɓɓe jannga, nanataa français. Ko déclaration waɗoton, ko ɗum habbora ɗon. On lettre mo winduɗon, yimɓe ɓen ko audio ji ɗin woni e jantaade. On déclaration kadi wowlon mo e pulal. Na français, kon ko winduɗon ɗon ko CNRD windan ɗon. Ko windan ɗon ɗon kon, ko onon andi ɓen ɓe windan ɗon. Min on ɗo, je ne me sens pas concerné on lettre. Mi anda onon wonɓe ɓen ɗo, si vous vous sentez concerné on lettre. D'ailleurs, taw on windi texte njano bindoy koy no fanɗi koy janngotaako. On wowli ko wowluɗon kon fof, hiɗon continue han jooni ɗo waccude CNRD. Kono no waccirton Mamadi Doumbouya e hoore ko woni e waɗde ɗo kon fof? Mi jeeji on fii Allah acce. Fii Allah acce. Fii on ɗon hino haani ka accon, men ronki yawre nden. Men ronki yawre nden fes. Nden non yawre nde waawi accude wo si on acci menen e ɓe men gerdi. Kono non accirto menen e ɓe men gerda, diree, démissionner. Parce que si on ɓatike Doumbouya, on weldataa e amen. Si on dartike Doumbouya, o sokoyay on. Parce que hiɗon andi ka ɓe jogii on ɗon. Hiɗon andi redressement fiscal mo marɗon on. Hiɗon andi kañum kadi affaire Safricom on e raayje ɗen. Ɗum ɗon himeɗen andani on, ko ɗum waɗi si men felataa on. Jooni non on suɓoto tanaaji ɗiɗi siloowo ƴiiƴan o. Wakkilo ɗon wondema waɗay propagande CNRD on. Dans ce cas, on représenta e mo Fuuta few. Vous ne représentez que onon, hoore mooɗon e organisation mon. Aa, on waawataa dartaade CNRD. Kono ɓay tun ɗon reeni ko wona ɗon waɗeede kon, waɗon une déclaration publique, wi'on hannde kadi on démissioni e o coordination ɗo. Accon non menen kadi gibi ɗon men géra. Jonnite mawɓe Fuuta ɓen doole ɗen. Ɗum ɗo ko sortie honorable mo jogi ɗon. Men ari men yewti public fof yo nanu annda. Waɗee si ɗo marɗo déclaration mo waɗe ton. Windee on lettre raɓɓiɗuɗo pos. Waɗon on audio saakitee plateforme ji ɗin fuu. Tippude e ka tawi ɗo kon hannde, hiɓe faalaa fokkintinde goɗɗum. Ka tawata mi waɗiino taariika on ka fuɗɗoode. No tawiri puyun toso kunni no ku yehiri ɗo haa hannde kadi kun tiiɗi. Ɓee ɗo ka ɓe fokkintin ɗo kon darike wo si dartaama. Idi Amin no ɓaawo maɓɓe no sutende ɓe. So hino mi yewtii ɗum ɗo ko fii yo ɓe nanu kamɓe kadi ɓe annda. Jooma ngesa mban bonnanano, jooma na'i ɗin bonnanano. Jooni non ko kamɓe anndi si ɓe engageoto e oo ɗuma mo ɓe wokkiti ɗo par manipulation de certains d'entre eux. Mi précisa ɗo non, miɗo weldi e Jalunke moƴƴa non. D'ailleurs, hannde ɗo, si mi ɗaɓɓay goɗɗo mo tawata mi innay oo ɗo, c'est un fidèle en matière de relation. Si on haaldi, o wii goɗɗum, ɓe naɓa yaalannoya, wallaahi ko Jalunkeejo mi ƴettata. Billahi alladhi nafsi biyadi. Yerɓe mi anndi ɓen. Si ɓe yiɗii ma, ɓe faalete ittude wonkii maɓɓe kin, ɓe jonne. Miɗo mari ɗo goɗɗo addanoowo lan ɗo audio. Innuɗo lan si sadaka goɗɗo ittete, fii yo fii combat toola mo woni e mun on, yo o réussisu, o itti hoore makko sadaka. Ko Jalunkeejo, mi wowlataa yettoore makko nden ɗo. Ko Jalunkeejo, miɗo jogii kadi audioji ɗi. Le moment venu, so autorisé lan, mi waɗay ɗi kadi nanon ɗi. E hiɓe ɗuuɗi haa ɓen tawooɓe yettooje maɓɓe ko Kamara, ko Dumbuya, ko Keeta, ko Silla. Ɗen yettooje miɗo mari ɓe plein. Donc goɗɗo waawataa arde ɗo waɗina mi min ka hakkilan Jalunke fof ko bonɗum. Mi jaɓataa ɗum fes. No woniri non hakkunde men, sikko ko feƴƴi Paris ɗo kon. Na Jalunkeejo ye waɗi ko waɗi ɗo kon Paris ga. Ko ko woni e waɗde hannde ɗo ni o CERAC, ɓe fokkituɓe woni yeeso CERAC on ɗo. Ko Jalunkeeɓe woni e waɗde ɗum hannde. Han? Ɓe wonɓe hannde combattude Alhaji Sellu ɗo, fii yo Alhaji Sellu ɗaano, fii yo parti UFDG on bonu. Ko Jalunkeeɓe woni e waɗde ɗum. Ka ɓe immi ɓe waɗi discours o Labe. Ko Jalunkeeɓe waɗi ɗum. Han? Mi faala en yaltu e koy ɗuma woy calcul woy considération mesquinerie woy koy tawata en ɓurtay woni liɓude hoore meɗen, ɓurtay waɗude jeu ɓen wonɓe e janfaade en. Miɗo anndi non mi yewtere hannde mi wowlay ɗo tun ko ɓe nangata wi'ugol, "A, meɗen anndi ko a siɗɗo ɓeyngu Seeku Tuure. A, non meɗen anndi ko a jilluɗo. A, non ko a ni e ni e ni e ni." Je m'en fous. Miije kala ko faalaɗon. Ko honɗum woni objectif toola on? Koy taw hannde si mi wowli ɗum ɗo le 9. Nde no wi'oyee le 29, maa nde no wi'oyee le 39, maa nde no wi'oyee le 69, mi quel qu'en soit date on, ko yo woɓɓe yiltitoyo inna, toola wowluno ɗum ɗo. No woniri non ko ko woni e feƴƴude hannde ɗo ka nder parti UFDG, e hoore Alhaji Sellu, fop mi wowlino il y a 2 ans, ɓaawo ɗo. Donc objectif an on, naa ko mi wowli ko yo waɗe forcément. Ko yo fow nanu annda ɗum ɗo wowlano. Sale non waɗeede maa jaɓe waɗeede. Yela an on e ko mi tori Alla kon ko yo nane jaɓe huutore. Si an hannde ɗo han jooni ɗa monani Jalunke, ɗa wi'i ko Jalunke haɗi Fuuta marsa, jokkuɗon ngol laawol ma, alaa ko mi waawan ma. Mi fewta ɗo non ka huuɓingol yewtere nden, wonɓe Gonngoore e wonɓe Maasi. Mi anndina menen Pita, ligne taxi ka otooje Maasi ɗen ƴettetee ɗon, si ɓe darike ɓe ɗo noddude. Ko 82 Gonngoore Maasi, 82 Gonngoore Maasi, 82 Gonngoore Maasi, ko non ɓe darortoo ɓe nodda. Ça veut dire mo Gonngoore e mo Maasi on e mo 82 on, ɓe waɗɗo otowal gootal ngal ɓe yaha mo kala tippoo ka suudu muɗum naata. Ko ɗum ɗo menen men mbaandi. Dartiiɓe ɓen fow kañum kadi injustice on, gibi temps colonial, Maasi no yeeso e no ɓaawo. Portoojo ataaɗo wareede on Lagine. D'ailleurs, le seul, ko mo Maasi imminoo darti, donc Maasi toujours ko no ɓe wiiri non, ko Maasi ɓe yotti, Maasi ɓe hewtu, Maasi ɓe darti, Maasi, ɗum ɗon ko ɗum ɓe innira Maasi. Ɗo haray yewtaali fii waliyuɓe e saykuɓe wonnooɓe Maasi ton. Ɗum ɗo hiɗen anndi ko nokkuure hormortoonde, nokkuure nde tawata hiɗen mari moodi jaambaaruuji ton. Aren non Gonngoore. Hiɗon anndi quartier Bambeto on ka? Hiɗon anndi quartier Hamdallahi ka? Hiɗon anndi quartier wi'eteeɗo honno ɗaa kañum kadi Nasrullahi ka? Awa ɗii ɗoo fow ko e nder Gonngoore on hito inɗe muɗum ittaa. Hiɗon anndi wi'eteeɓe Palaga ka? Hiɗon anndi quartier Palagaya? Ɗum ko e terlen cimenterie on. Ɓee ɗoo fow kañum kadi ko ɓe Maasi, ko ɓe Gonngoore, ko ɗii ɗoo tun, ko ɓeynguureeji gooti ɗin hannde woni e nanngondirde ɗoo. Donc mi torii on, wota on geru piiro waɗa ka amuru mooɗon. No woodi ko fokkiti ka tawata ɓe faala utilisude on, hara ko e mooɗon rewrete fii yo ɗum laato. Ka Gonngoore e Maasi woni ɗon exemple gibi temps Porto haa hewti hannde ɗoo, wota on exemple ɗon bonu. Accee woɓɓe goo ɓe tawata faamaali wondema ɓunndu ndun ko ɗon woni. Ngeru waliyaaɓe ɓen, ngeru almaamiiɓe ɓen. Na Bomboli woni? Quartier wi'eteeɗo Bomboli alaa Konaakiri. On quartier, o tawaaka e ɗin quartierji ɓurɗi e dartaade. Aw mi jeeji on accee. Alaji Ba Usmaan, on toraama immagol. Parce que si bonii hannde ɗoo Gonngoore, onon kadi boniray on goy. En yii vidéoji ɗin ka yi'uɗen ka miiji no windi RPG, UFDG. Hino fottaa ɗon, haɓaaka. Wonɓe hino soutenir RPG e wonɓe UFDG no hoɗidi ɗon. Naa ka tawi hannde ɗoo opposition e mouvance alaa, fewndo ɗoo nii nanngetee piireede ton. Problème on ko fuɗɗorɗo sama kala nii, problèmeji ɗin non ko ɗin fuɗɗorɗi sama kala yaata haa tiiɗa. Neeɓataa hannde kadi hara c'est incontrôlable. Ko ɗum si mi waɗani en tindol ngol ka fuɗɗoode. On fop nanon, faamon, ɓay hiɗon nana haala, hiɗon mari hakkil, golliron hakkil, yi'on ka piiwun kun alanaa wonanaa fuɗɗorkun innugol ko moƴƴi. Ibliisa, o ara o firti ngee nagge ɗoo fii yo nge yaw nge ñaamoya. Onon wonaaɓe manipuleede ɓen ɗoo, ɓe faaminande on ko ko moƴƴi wona ɗon dartande. Hiɓe faaminande on ko haqqeeji mooɗon wonɗon immanaade. Kono seytaane no anndi naa ko moƴƴi kon tun hettoyton. On sonjoto, on tampay, hawnaaki hay e kadi haa ton perdon ɗi fow. Woni non wonɗo wo des deux bords. Hiɗon anndi no min haa hannde a waɗaali lan min no ma mi acci. Mi accataa. Ça ne veut pas dire mi aray woni mi ɗannina hakkilleeji mooɗon. Ko woni e yewta e woni taw ɓen wonɓe waɗde on manipulation. Ɓe nana taw wondema ngol laawol ngol ɓe fokkitani ɗon, ils vont laisser des plumes, ɓe accay leeɓi. On perday moƴƴa non. Ko non mari ko bonnata kon goy. Mi yewta ɗum ɗon, mi yewtiri hakkil, mi yewtiri doy. Son sikkii ɗo CNRD waaway o wallitaade kon ko fokkintinɗon ɗon kon. Yahee Mali Bamako, lanndoɗon hannde ko honno Maliyen ɓe ɓen wondiri e ɓe tawɓe ɓen hannde ɗoo ko Tuareg ɓe e ɓe wonaaɓe wi'eede ko Fulɓe. Potto potto ko haka gimbal goy. Si Jalonke e Fulɓe jooɗike ɗoo mojobun tosokun, yehi haa geri bonnii ɗoo, maa fokkintini bononda Fuuta, ko billaahi si fuɗɗoyke en fof en heɓoyay. Allah ino daali ka nder Alqur'aana, ba'da a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim, "Wattaqu fitnatan laa tusiibanna alladhiina zalamu minkum khaassa." Hulee bone. Ɓay ɗon janngi Alaji Dadde, maa Ceerno Dadde, maa Moodi Dadde, on arii on yewtii, on waɗii ɗon on ko jannguɗon ɗon kon fof ɓay ɗon anndi. Hulee bone, on mo tawata, si o arii, o memataa ɓen bonnuɓe mooɗon ɗon tun. O hewtay fof. E pulan non ɓe innay, sumo suudu yondi ñemete. Mi yewtiri on teddungal. Ko ɗum waɗi si mi naataali e détail ji, ko information ji buus mi addata e hoore mooɗon. J'ai aussi été équilibré. Mi anndini wondema on wanno démarche ji ɗi tawata buy anndaa fii yawgol jonne e geɓal. So on heɓiraali non geɓal mooɗon ngal e nder teddungal, naadoo e nder koyran, e nder jaasere heɓoton ngal geɓal. On heɓataa ngal. E pulal ɓe innay mo hawjanii geɓal mun, o rukay ngal. Hawnaaki non yo taw on faalaama rukude ngal geɓal mooɗon. Hannde ɗoo on waawataa wiide e nder Fuuta fuu on alidaa geɓe, on alidaa huuwondiral e ɓeya luttuɓe ɓen. On waawataa maakude ɗum. Few. So waawi nanude jaɓon faamon ko mi yewti ɗoo kon anndon ko hakkil mi yewti ɗon. E teddungal pour le moment, alhamdulillahi rabbil alamina. Si tawi non on sikki wondema ɓay Idi Amin e nanduɓe e maɓɓe waaway o wallitaade ɗoo haa hannde sikkon on waaway raɗaade woɓɓe Fuuta. Bismillah. Haray fokkitee. Mi sakkitora non fayin anndintingol on. Ndaare Sierra Leone. Ndaaron Liberia. Ndaaron hannde ɗoo Mali no gasa ɗiɗa yeggitanooma ɓuri duuɓi 20 gibi gere waɗi ton ko ɓenta kon gere civil. Kono hannde yahe ndaaron Bamako ɗon. Ko honno wondiraa? Si ɗon faalanaa ɗun ɗon koɗooli mooɗon, hiɗon faalanaa ɗun ɗon yimɓe mooɗon, sami'na wa ata'na, haray fokkitee. Annditon non, naa Fuuta hanki on woni hannde goy. So on sikkii ko wonnoo hanki waaway wonde hannde ɗoo, wuttee ngo. Potto potto ko haka gimbal, tawo non ko hakkil mi woni e yewtirde on. Anndon non, naa tola woni on e yewde ɗun ɗoo goy. Parce que on faalaama exagérude, onon ɓen wonɓe e waɗde ngin manipulation wi. Ɗun ɗoo non dandaano padre goy ka jullere makko. O yiino ittiraaɗo. Hannde kadi CNRD ari. No yiirɗon non kadi CNRD ariri, ko non kadi yiirton woɓɓe goo kadi no arde. Ko mi woni no yewtirde ɗun ɗoo, ko fii wota on geru non haa taƴa tokkotaako, toɓura, toɓura, hannde kadi non wonon. Ko wi'unoɗon ɗon kon, ko ɗun arɗon dartagol. Wondema woɓɓe arno raɗi woɓɓe Fuuta, hawnaaki yo taw ko ɗun faalɗon repetude kañun kadi. Hannde kadi non kon ko wi'aɗon woɓɓe ari raɗike woɓɓe, hara hannde kadi non ko raɗande nde tawata, naa raɗande tun haaɗete e muɗum. Donc men torike on ka rewi Allah jokki en ɗan. Gooto raɗotaako e nder Lagine. Kon ko wonɗon e wiide no Fuuta ɗon, no Haute Guinée kañun kadi Mandeng. Taw ɗun ɗon han jooni no lutti goy. Ɓen tawooɓe jombantaa woɓɓe, a jombataa ngol leñol ɗoo. Nanen ko ka laamu mi yewti fii mun. Han jooni no woodi ɗin kassiji ɗi tawata a jeyaaɗo e leñol kaariwol, yettoore kaari, a jombataa kaari. Kaba e Kankan, Konde e Kankan, hino anndaa ɓee ɗoo ko honno ɓe laamori leydi ndin ɗon. Serif e Kankan hino anndaa ko honno ɓe laamori ɗon. Soti ceemo on ko ɓeynguure honɓe ɗun jonnitaa e nder Kankan. Onon wonɓe e wiide ɗoo ɓe wonde ma hiɗon salanaa geɓe. Yahee Haute Guinée lanndoɗon. Haute Guinée ko honno jooɗoraa? E yaal ɗoo Basse Guinée ka ɓe inni Ablaye Ba waawataa wonde laamu, lanɗo. Jombuɗo pullo e sooso, wowloowo sooso, njanɗuɗo ton heɓaa ton. Enen ko honto wonɗen e yaade? Ko hakkille honɗun Guinéen jo on jogii? Et avec ça, innee non wo la Guinée est une famille. Accee nani. Accee nani. Mi torike on, accee nani. Mi torike on ka rewi Allah, jokki en ɗan, accee nani. Sumo suudo, yonda e dow yemete. Mi torike non Allah e woni ballo meɗen hawriden e sawaba, janngo eɗen mari live ka yewteten fii géopolitique. E yewta e janngo, ƴetten leçonji e ko honno o élection États-Unis feƴƴiri. Mi yiltito kañum kadi e o crise wonɗo e waɗde hannde ɗo ka nder UFDG, stratégie mo ɓe jogii on. E si entre temps en heɓu évolution ji fii kañum Frère Ilo, en yiltitoto e makko. Haray on est solidaire à lui. En fof kadi en immoto dartoɗen haa hetten haqqeeji meɗen ɗin. Cerelac on, e kanko Zagalo, ko fokkintini ɗon kon, e yii déjà fronde fokkiti, janngo non en yewta e fii ɗin ɗon fof, si Allah jaɓi. Torike Allah woni ballo meɗen, hawrindina en sawabu, Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ciao.